Perkenalkan, nama saya Yit Nuryanti. Saya dari kelas 11 asisten perawat B. Di sini saya akan melakukan tindakan tarik nafas dalam dan melatih batuk efektif untuk memenuhi tugas KDM dari Ibu Fitri. Adapun alatnya yaitu hand sanitizer, masker, handuk kecil, spot tumpot, bengkok, hand scoot, dan juga tisu. Assalamualaikum. Apakah benar ini dengan Ibu Mesya? Benar. Perkenalkan, nama saya Perawat Yit Nuryanti. Di sini saya akan melakukan tindakan napas dalam dan melatih batuk efektif, yang mana tujuannya untuk melancarkan napas ibu dan juga membantu mengeluarkan sekret atau dahak yang ada pada tenggorokan ibu. Apakah ibu bersedia? Apakah ada yang ingin ditanyakan terlebih dahulu? Kalau begitu saya akan menyiapkan alat itu. Mulai tindakannya. Posisinya kita duduk ya Bu. Mari saya bantu. Apa sudah nyaman Bu? Sudah. Yang pertama, saya akan membantu melatih ibu melakukan tindakan napas dalam. Boleh ibu lihat ke saya? Pertama, ibu napas sedalam-dalamnya melalui hidung. Kemudian tahan sampai 3 detik. 1, 2, 3. Setelah itu hembuskan lewat mulut. Boleh ibu lakukan? Tarik napas lewat hidung. 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas melalui hidung. 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas melalui hidung. 1, 2, 3, hembuskan lewat mulut. Apakah ibu sudah mengerti? Baiklah Bu, selanjutnya kita akan melakukan tindakan batuk efektif, yang mana nanti Ibu akan melakukan 3 kali tarikan napas dalam. Napas yang pertama, yang kedua, yang ketiga untuk Ibu batukkan dengan sekuat-kuatnya. Apakah Ibu mengerti? Apakah bisa dicoba Bu? Kita coba ya, tarikan napas yang pertama. Napas, hembuskan. Nafas, hembuskan, nafas, hembuskan, untuk batukan. Fungsinya mulai seperti tadi. Baiklah Bu, untuk latihan tarikan napas dalam dan batuk efektif sudah saya lakukan. Bagaimana perasaan Ibu sekarang? Sudah membaik. Apakah napasnya sudah agak lega?
Batuknya sudah nggak berkurang? Udah. Baik Bu, kalau Ibu butuh bantuan atau mau apa-apa, Ibu boleh panggil saya ke ruangan perawat. Untuk itu saya izin pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.